E te iwi, kia tahuri ake tātou i aianei ki a Parekura Horomia mā Ngāi Take Māori o te Rōpū Reipa. Tēnā koe Parekura. Tēnā koe Scotty. E hoa, kei runga koe i te kōmiti whiriwhiri i ngā take Māori, kei te tautoko koe i te whakahau kia auahi kore a Aotearoa a te tau 2025? Oh, e tino tautoko atu au me te katoa o te komiti e Scotty, e tautokotia atu tātou tērā āhua. He aha ai? Oh, e pai ana. I te tae atu te wā o tērā tau, e oti atu te katoa i te kai paipa, kai hekareti, e pai haere atu ta hauora mō tātou katoa. Engari e kore te kāwanatanga e whakaae ki tēnā, nē rā? Oh, kore atu wētahi o ngā kamupene me wētahi o te kāwana e whakaae, engari e whakaae atu tātou. Parekore he ai ki ngā rangahau nō te pikinga o te utu mō te tūpeka i tēnei tau, i tahuri ai te tokomaha o te hunga momi tūpeka ki te whakamutu. Akene pea me pērā anō tātou, arā, me whakapiki anō tātou i te utu? Oh, kāre te piki o te utu te hea, nā te kai o te hikareti te hē. I te kaha atu koe i te pikipiki te utu o te hikareti, ka ngarongaro atu te moni mō te whāngai a te whānau ngā āhua pērā tonu, engari nā te hē hoki i roto te kai o te hikareti, kāre te utu. Wharekura, ko koe te māngai tōrangapū mō te Ikaroa Rāwhiti, ko Te Wairoa tētahi o ngā rohe kei raro i tō mana. He aha te rongoā e mutu ai ngā pakanga kēnge o reira? Oh, e pakanga atu wētahi o rātou i reira, engari e mohi atu koe, e Scotty, tērā nō wētahi o ngā tino tāone e kāre e mahi, e kāre hoki mahi mō te whānau, e puta atu ngā nawe pērā tonu. Engari, ahakoa te pāpouri o te mahi mau pū a wētahi o rātou, i reira kē te katoa e whawhai tonu atu hei whakatikatika, hei mau kaha atu mō ngā take e pā ana ki te pae o Wairoa. Me whai a Te Wairoa i te tauira a Whanganui, arā, me whakatū rāhui ki runga i ngā tohu kēngi i te tāone? Oh, e nui atu te tāima e tae atu au i te tāone e Wairoa. E kare au e kite atu te nui o ngā kākahu pērā tonu, ahakoa i reira kē, engari e, e kare e oti atu te mahi taumaha e mahi atu wētahi o ngā rorirori i reira, ā, i te tangohi atu te, to rātou haki, to rātou kākahu. E kare au e kite atu tērā, engari e pirangi atu te kaiwhakahaere o te tāone e mahi pērā tonu, mahi atu. Engari kaua e mahi atu mō te pai o te kite. Nā te mate hoki, i reira kē tētahi tino taumahatanga e pirangi atu wētahi o tātou hei whakatikatika. Tino pai rawa atu Parekura, tēnā rā koe e hoa. Tēnā koe e hoa. Kia ora rā.